chini TEF ni President, borom gwnang Sunil Debbarma, Sunil Koloi, sorry, tai phai manjakha district, Bisramganj sub-zonal, tai joto dignitaries, borokno bo ang puila Tipra Motha tei Bubagra nungwi nongno paiphlaiya hambai. Chwng tinini program mo block na district, first no kisa clear khaikhe chakhamo. Block committee khana thangkha hwnkhe block ni je finance body, TWF, YTF, borok bai chwng puila sorasori employees group jodi achuk hwnkhe block bai kaham khe samung khai mannai, combination tai cooperate khai samung khai mannai. Borok bagwi parents body block bai norok belai kheno relation tongnani nango. Tei kaisa agenda tinini bo district tana block da program, omo kisa confusion tongo, omo norok clear khaidi program paimani yagulo. Karon chwng parents body Tipra Motha, YTF, chini wings, TWF, joto bai jurok kaisa ekloge achuk laikhe belai kheno chao chongnani swkang. Abo jodi wngya hwnkhe chini bisingo conflict wngya khe bo onek question arise phai mano. Ang jehetu chwng ang lead khai, chwng tini ajak IPFT hwnliya, chwng Congress BJP CPM hwnliya, jotoni phansani chwng tini mari nukjagwi tongo. Chwng jokhon INPT bai chwng Tipra Motha jokhon merge wngnai, chwng merge wngnai chwng jokhon government chwng tubuo, chwng bono bono hwnya, chini oro Bisramganj jara INPT khainai, borokno push kom rwdi, borokno Tipra Motha ni president ta rwdi hinwi chwng bono tini hwnya kho. Tini kormochari songgothon ni bisingo tamo bai problem pai. Tini tamo tini case, tamo tini nwng TNA. Aro saboni songgothon. Tini case khe saboni songgothon ba. Nwng jodi integrate naio, thansa naio. Karon kogo tongo, united chwng win wngnai, divided chwng fall wngo. Abo chwng jotono sai mano. Khe united wng phaibo, chwng tini Tipra Mothani jara parents body tongo rok, IPFT, chwng INPT, chwng tini BJP hwnliya, je borok phainai thansani mario phainai, chwng borok no jotono post rwkha chwng. District o chwng post rwkha, district president rwkha chwng, district secretary rwkha. Chwng tini BJP ni phainai, bono bo district secretary rwkha. Chwng tini INPT ni phainai, bono chwng district vice president rwkha. Chwng sano na hwnka ba? Tini abo baksa baksa o thansa le hwnwi tongo, bubagra no le hamjakgo, TEF o hwnka khe oro TNA rok o jaga o TUKS tongo hwnwi baksa khe TNA phaiya, baksa khe ba jara TNA agi phainai khe TUKS tongo khe chwng phaiya bo. Abo norokni problem, norokni problem no Tiprasa joto nogo Tiprasa rujunani kok ya. Kormochari songgothon je problem, abo joto nogo Tiprasa rok, aboni papni rujunani chwng chini daitto abo. Norokni bisingo conflict tongkha khe norok thik khaidi, ar jodi khai maya khe chini yago YTF tongo, chwng khainani chwng somorthok chwng, chwng khai thangnai kintu. Bono bagwi khajani takhuk tei bukhuk song, chwng tini sudu o jaga o phikung basinani bagwi ang o songgothone tongwi, ang Gondasoro chakri promotion, ang o jaga transfer khajagwi rwna bagwi tini Tipra Motha ta khaidi. Tipra Motha chwng tini dophani thwi rwnani hwnkhe chwng tini kwbangma wansani birudde chwng sawi wansani chwng tini sutro dan tongo chwng. Wansa je kono jinis bo mankha hwnkhe sal horo jodi chwngno borok mankha hwnkhe sek mankhe borok chwngno butharnani obo chwngno borok plan khai o. Chwng abo samni bagwi khaiba. Nwng TNA, nwng TSC, TUKS ni bagwi chwng khaiba abo. Chwng aro Tiprasa khe phunukgo chwngno. Alada alada kono colour khe nukya, chwng aro nukmani Tiprasa khe se nugo. Songgothonni samung, chwng songgothon choli phaikha, khai phaikha chwng songgothon sai mano. Jokhon Tipra Motha o emon kono leader kwrwi, aphuru chwng Tipra Motha songgothon khai phaikha, Tipra Motha no chwng songgothon bai khe tisai tangna jothesto chini thani aboni experience chini thani tongo. Chwng sai mano, tini kormochari ni bisingo kwbangma problem wngwi tonglaio. A problem no durukni hai se kok. Bubagrano jodi hamjakha khe khoroksa tai khoroksa no ukuluk ta salai hai se. Ang TUKS, ang TNA, ang tini TEF ta salai de. Nwng dophano se hamjaknai hai thangya ble. Nwng thansani barino se nwng oro hamjaknai phaiya khe nwng bono ukuluk bono ukuluk ta salai hai se kok. Thaichukma boni kok ang sao. Norokni problem no 14 lakh Tiprasani porjao phibugo ta hor di. Boni bagwi khajana takhuk tai bukhuk song, tini chwng bo block jodi formation khaikha, chwng jodi tini committee khai phaidi, ani mo ani concern, ani bektigoto concern, jehetu ang block no lead khai tongo, ani block president tongo, block ni block secretary tongo, working president tongo, borok no bai bo ang sangothonik bhabe ang kok salainai clear wngna nangnai, tini committee khani thik no president, vice president, secretary, abo jodi chwng a committee ni a bumung no chwng jodi sthogit tonwi mankha khe belai kheno chanai. A committee ni bumung tai ek dui din ni pore chwng bo tini je committee soho chwng aswk bai block soho chwng abo formation khainai chini president takhuk Sunil Koloi yago chwng rohor man. District khana gani sobse ang sotusto khamo, karon district ni theke ekta jodi wing paran phele belai khe chakha mansigo. Karon tini district ang wansukmani district committee se khana nangya hwnwi. District committee khana thangkhe bo chini takhuk Omni bo manjakna nangmani bwla. Bono aro bo phaikha mani ang wansukmani. District jodi khaya, block khanani khana thangkha khe block formation o block president chini oroni je block branch body ni je block president no bai belai kheno mass concern khainani chini dorkar tongo. Karon Tipra Motha chini TF ni khoroksa wings ni jekunu president jekunu problem kha khe chini Tipra Motha ni president jodi sai manya, jodi bono kunu concern kwrwi hwnkhe, ani yago kunu knowledge kwrwi ni hwnkha khe chini block ni kisa problem thangmano. Boni bagwi takhuk tai bukhuk song norok jeno phano chongdi, jeno phano lagi, norok kormochari songothonni je jaga president chongo jaga o, Buddho ni kunu yak tongla, Buddho kunu dino mala bo khaigla, abo ani bektigoto monobob. Norok jeno muchungo bono chongdi, je borok dophani samung khaiyani bo phainai, phuru kormochari songothon wngwi nwng ta phaidi, nwng o jaga dophani bo nwng samung ma khainai. Boni bagwi ani joto dignitaries rokno ani koimung, chini o president, vice president, secretary, omono chwng tai dui tin din pore consult khainai rohor bagwi belai kheno naithoknai. Boni bagwi ang tai bisi kok saliya, aswk kok sanani kok samani mwthangkha, long live, TF long live, Bubagra ayuk lokthung, Tiprasa ayuk lokthung, khulumkha jotono hambai. Belai khe nangmani kok sai khna kha chini borom gwnang Sir Buddha Debbarma. Haikhe khe chwng tulo tulo chwng chini panda chwng agwi thangnai. Tabuk chini bwskango teibo mulyaban kok chwng khwnalainai. Ang koinai chini sub-zonal ni chairman borom gwnang Sir Charan Debbarma no chini kok nangna. Puilano Dipor kaham. Joto dipor kaham. Dipor kaham. Puilano kwplai Kaitorno hambai. Tini dophano yok sama rwnani plus dophano chapnani hinwi nai uansugwi tini kormochari ni kaisa songothon motha khamani bisingo kobokjak chini Twilam bolok bai kobokjak o pandani twiphano ani paiphlaiya hamjakma yapharo. Tei o panda manjak khe chini kormochari ni okra chini president, tai chini oro district president, tai chini Takarjala district ni president, tai chini o amchaini no senior most Tipra Motha ni leader, tai kormochari ni leader rokno belai belai khe hambai ma rwo. Ani chini o hamkrai ni lama ba chapnani lama kok sanani bagwi kisa norokni bisingo tei kwrwngmani bagwi nono hambai. Kok kahai, chwng kwbangmano kok sanai tongo, haiphano aswk kok kwbangma khlaiyani yogo. Tini panda chengmani jagao hotoso kaham khe gojakani karone kisa butur butur hai wngkha, puilani ba next time abo hai wngla, next time no hwnkhe kaham kheno panda chalokjak naithok hwnwi ang asa khaio. Hwnkhe thajino je chini upobhokta sai thangmani, asole chwng chonglainani swkang jotono kisa malaiwi salainani hwnwi nana nango. Hwnkhe hothat hai bo kwlaimani hai, hothat le kwlaiya, Tamoni chwng jorano dam rwlaiya. Aswk bosor je jora katiwi thangmani somoino, somoino dam rwyani karonwino chwng tabuk sak jora uklogo usului tongo. Chwng jorano kisa dam rwnani nango. Chwng o je somoi lama songwi nai, bisima sepeng maya, aphuru se muitu mano, o agio ang tai kisa simani belai, tai kisa swkang sijak khe, tai kisa chabwi kwlang man khumu. Abono no mayung thwi mokol nugo. Aboni bagwi chwng mayung hai tang sidi, thwi mokol tang nuk sidi, chwng tabuk bo jora kok kok. Tini bubagra thansa wngdi hinwi chini jani swkangno chwng thansa khlainani bagwi bohut chesta nai phaikha. 92 ni simino ani bekti torof theke ang nongkhorwi dophano yok sama rwnani hinwi, dophano chap rwnani hinwi kwbangma kormochari rokno twinai alochonani madhyome kwbangma no khlaikha, dophano khlai manya. Aboni bagwi tabuk khe kwbangma lama mankha do, kubui kok abo tatalai kok ya. Twi bisingo manwi kwmai thangmano phano rutugwi tikhlainani bagwi abo hai machine toyar wngkha. Prithibi o ha bisingo manwi tongmani abono naikolwi tikhlainani bagwi abono bo toyar wngkha. Chwng bo haino bwrwi hai aswk swrwngya phano, o bisingo balting kwlai thangkha hwnkhe, a balting no tisanani chwng kaham kheno swrwngkha hai se. Tamo khe tisa. Waphi khe bai tisai maya khe, wa kaisa pecheng tani phano khe nukhung khai tisa o hai se. Aboni bagwi chwng o jaga o kwbangma songothon ABCD oko ses paikha hai se. Kwbangma jaga o no. Aboni bagwi tamo hainai kwtal hai khe se nukphio, bahai khe tai waisa poriborton hai khe tamo bubagra thansa wngwi hwnma bai se chwng thansa wnglainani naio hwnkha khe chwng tamo bai sikha se porinani bo tingna naima hwnwi ma tongo ang tabuk khe jora. Tabuk ponchasa thansa wngnani bagwi nukna nangkho, chirikna nangkho, khe bo jaga sokha chini dopha rok nai naidi. Aboni bagwi kwbangma songothon bosor bosor khalai phaikha, kunu phano mulapha phunugwi maya hai se. Je manwino kaiwi aboni bwthaino chanani moton se wngya hwnkhe a manwino kaiwi kunu lab kwrwi. Phadi tabuk bubagra TEF hwnwi Tripura Employee Federation hwnwi jokhon swnamdi ba chonglai hwnwi jokhon songothon tisai rwkha, phai obono rwlai. Jodi o bubagra saklaimani kokno khwnaya, onno rokom himkha hwnkhe aboni bebosta kaham khe romlainai se. Chwng tai sak bai sak thwilainani bagwi chwng tai muchungya. Kwbangma thwilai phaikha hai se sak bai sak. Bising saka, montro bai bo aswk thwikha, lama kasui bo aswk butharjakha, silai bai bo aswk koboi butharjakha, sak bai sak, chwng tai bwswk thwilai sinani. Aboni bagwi phari, bukhuk bai khe sao sak thansa, hamjakdi. Ang niji se hamjakwi maya hwnkhe, buino no ang hamjakno. Swrai swrai sao, sak hamjaknai, buini sakno bo aswk hamjaknai hai se. Aboni bagwi phari chwng thansa khe himlaiyano, thansa khe songchalaiyano. Jodi o thansani mario bubagra samani kokno jodi khwnaliya hwnkhe, chwng bisi jora rwglak. Bisi jora rwglak, bisi jora rwglak, rwkha rwkha mane talthamni bisi jora rwya. Bwskangni talthamni bisingo se jodi poriborton wngwi bubagrani kokno khwnaya hwnkhe kora bebosta nanai. A kora bebosta omo hai khe yoglak hai se. Jemon oro jormo khe mrityu tongo. Kebo hamwi rwna phaiya. Khogwi bo thwiya. Buini romphre bo thwigwla. Kubui twi, kubui twi no thwinai, kubui twi no sanai. Aboni bagwi norok proshno ready da tong? Norok ready da amploi rok? Tamni la norok ready da tong? Norok ready da? Norok ready ne? Phiyaba kwbangma nukha, political jara thwngnairok, kormochari no twiwi kwbangma gula bandar hai khe ma tong sio hai se. Khoroksa khoroksa kormochari no oroni uro sewi hasalma o rohorwi nono aswk rang rwkhe nono oro oro tongphinai, a bai kormochari bo kwbangma nukha hai khe ani jibono. Abo ini na hinmani norok. Ini CPM ni amolo mo hai khe nukha, tabuk kisa songkok abo hai khe nugo. Abo hai jate wngya twi. Kormochari je sobo interview rwphuru government ni raida o tongo. Je jaga government naio a jaga thanai, tamni ang rang rwi o tongnai kha. Nokni bwkhano durbolota ta khaidi. Norok o jaga sudu o chakiri sajak ya khe tongnani bagwi simi o kormochari songothon ta khaidi hai se. Norok je somoyo norokno vote rina phuru norok je government je rohorna ma jaga gosijak ya da? Norok gosijak ya da? Gosijak da? Gosijak hwnkhe rohor do, butharwi le manglak le, chakri le chai manglak le. Ha? Tobo phano norok abono sujok ta rwdi, soitano sujok ta rwdi. Sabo rangchak ma phwrwngba, rangchak nai phwrwngnai sabo, police officer rokno nwng nangno phwrwng le. Kebo nwng riya khe bokhor manai ba, aboni bagwi norok ready tongdi, norok no motha, kusung kusung ni o motha tai kengya twi, motha bai thang mano, songothon political party bai thang mano, nong no motha no kwrak no tongna ready da tong? Ready da? Phiya ba, swmai kha khe swmai no khai di hai se. I hingke i, i hingke i. A jaga gang tongo hai se. I hingke i, i hingke gang kwrwi. Swrai swrai ang kwrwi. Tamni bagwi ang nong bagwi aswk chiri kok sanai, ani nokni mai chawi. Tini norok chongthung chongya thung, je songothon norok romnai kha, bubagrani lama o himnai le, bubagra bisingtwi thangnai hinwi uansuk khe, bubagra bisingtwi ma tong sinai. Bubagrani baire jodi kok tabuk kwbangma songothon tongo, hapaiya o jaga o, o hapaiya rokno ang koboknani muchungo, hapai di dati dati thansa. Kokno aswk borok bai hai se. Pot aswk ya nang kha khe bono ri jai de. Je tamo pot kotor nai tongnai bono ri de. Kok thansa khe chalo jai de. Jodi hai khe bono pot bisingo bo aro thansa khe chalo nani naiya hwnkhe bino Tipra hao jaga kwrwi swrai swrai. O rajani ha oro chwng tai jaga rwngliya omo hai. Chwng tamo nai santi sompoti mwthangwi tongnani khe thansa nango, tei bo twi thansa khainai hai se. Khoknani twi ya hai se. Kaisa kaisa buj rwnani aboni bagwi ya. Aboni bagwi ang norokni thani koinani muchungo thani chwng tai omo hai khe thwngjak yaui baksa himnani bagwi chini tabuk block tongo, district tongo, norokni bisingtwi naithok khlaiwi nai, motha khlaiwi naithok khe choli lai di. Chini president tongo o jaga o kormocharini, bono bo twi nai bini bisingtwi norok tei kok kwbangma khwnawano chini bisingtwi ba tai tamo chwng to nomo sanai thansa naithok wngdi. Sudu norokno simi chwng achajaknai bo kokya, chwngno simi achajaknai bo kokya. Chwng baksa khlainai, o thansani manwi twinai, chini bwswkangni naharmung abono success khlainai, chini Greater Tipraland ni support defense khaiwi chwng abono no uansugwi chwng samung ma tangnai. Aboni bagwi ang tei kok kwbang saliya, oswk jora twi sawino jotono khulumbai hambai. Hambai chini chairman borom gwnang sir Suron Debbarmano belai nangmani kok samani bagwi. Haikhe hingke chwng tabuk, chini Takarjala District President, Sir Amit Debbarmani bukhuk tei chwng kok khnanai. Chini TF borok bai logi rijak kaisa opening panda. O pandani achukpha okra borok paiphlai hambai yaphano. Tai chini oro phai manjak phaikha Central ni President TF ni borom gwnang Sunil Koloi Mohasoi. Tai chini oro phai manjak phaikha chini advisor, Central ni advisor committee ni, tai chini Sriram district ni Tipra Motha ni president, chini borom gwnang Dabi Singh, tai chini Bisramganj sub zonal ni chairman borom gwnang Suron Debbarma sir, tai jotto chini employee jotono no Dewa Jarani kha kaham tai khulumung yapharo. Koiktano kok sanai, karon tei kaisa jaga meeting tongo sini. Actually, chini naharmung thansa se. O thansano se chwng bahai khe chabwi dului chwng twi manai. Abo se chini naharmung. Oro chwng bubagra je kok sawi tongo, chini Tiprasa dopha jotono thansa wng sidi. Tamoni bagwi thansa wng sidi hinwi hwn, abo chwng saimanani nango. Saimano chwng, chini tamo life kunu secure kwrwi. Law and order chini kunu justice kwrwi, chini Tiprasani. Aboni bagwi chwng kormochari wngthwng, chini sikla bodol wngthwng, bwrwi bodol wngthwng, chwng jotono thansa se wngna nangsinai. Obo se chini main naharmung. O thansani bisingtwi khe chini Greater Tipraland, chini dophano chwng phiyoknani bagwi obo se chini main naharmung. O naharmungo chini jehetu kisisa ma sasinai ya, employee ni bisingo kisuta dur dur wnglai tonglaijak. Karon o jaga nugo, jokhon IPFT sorkar Bidhan Sabha pass wngwi phaimani yagulo TNEA khaka. Tei chini je Jubo Somiti theke je kaisa songothon Tiprasani je TUKF, borokni bo kaisa songothon. Eko tabuk je Tipra Motha, bubagra naharmano, chwng jotono thansa wngna nangsinai, o thansa o chwng jotono kunu podni, nini association ni aboni kotor ya, chini naharmung thansa. A jaga o nwng CPM ni borok phano wngthwng, BJP ni borok phano wngthwng, IPFT ni borok phano wngthwng, chwng jotono Tiprasa thansa. Obo se khorang chwng ma yakar pasinai. Saimanjak, thanai ADC election phuru je Tipra Motha, ang nije election agent, a jorao Takarjala, Bubagrani je constituency, o constituency o employee rok 98.14% kormochari rok vote rwkha Bubagrano. Aro chwng swrai swrai saimankha Tiprasa thansa. Chini Golaghati o 93.10 percentage chini kormochari rok vote rwkha. A jaga tabuk chwng kisuta o songothon agi twi tonglaijak hwnwi kisuta kok banglai tongo. A jaga ang sana muchungo, jokhon election ni swkang SDM chwng jehetu election agent, chwng bo puila saimanya, chini Tipra Mothani kunu registration kwrwi kho. A jorao chwng bo thangwi swrai swrai saka aphuru, no bo party ni SDM chwngno swngkha. Aphuru ang saka Tipra Mothani. Tipra Mothani, chwng bo saimanya registration kwrwi kha, Tipra Mothani hinwi sai rwlaikha SDM no. Ang aphuru chini da Rajesh, tabuk je Tipra Mothani political secretary, bo a somoi Congress tongmani. Hai, da Rajesh yasa kha aphuru. Tipra Motha to kuno registration kwrwi kho. Eka SDM saka TSP. Eka chwng aphuru se TSP ni registration bai chwng election o bachao ang bo aphuru se mano. Bini pore khe tamo wngkha TSP hinwi no chwng election o boni register bai, registration bai chwng election o kwplai wngwi phaikha, ADC hapang saka. Phiya ba ang obo sana muchungo, chini je Tipra Motha o, o jaga o INPT, TSP, Tipra Ha, borok bebak regional party, borokni registration tongo, borokni registration swbai akui Tipra Motha o jotono phaikha thangsani mari o. Ang o kokno sana muchungo, chini bo tabuk TUKS, tabuk borokni registration tongo, a registration o borok swbainani kisuta bwkha dukhu nanglai. Ang khe sana muchungo, TSP se swbai phaimano, INPT se bongni registration no swbaiwi Tipra Motha o haphai hwnkhe chwng thansa o phainani, o jaga o chwng phaikhe kok banglainani jora ya. Aboni bagwi ang chini employee norok to sikito, tai buddhijibi siringni hinjago. Norok abono amtugwi naidi. Obo kubui kok, obo hai khe jodi tonglaikha khe, chini Tiprasa je employee tongnai rok, norokni bisingo gurjok nangnai. Keboni keboni bisio, bisino kok salainai. Ang khe sana muchungo, thansa chapjaknani bagwi bumti khe khainai, norok norok tini khe naharkha sabi. Karon abo hai khe songothono Duita songothon wngwi manya, abo kubui kok, support khainai, abo khe alada kok, kintu songothon jeta chini Bubagra, jeta TEF, Tripura Employee Federation, jehetu obo chini Bubagra chwngno Federation hinwi chwngno kormochari approve khai rwkha, chwngbo, bonono chwngbo, babaino chwngbo chalang cholinani baddo. Karon Bubagrani jeta chongjak chwng bono, karon chwng ta Bubagrani seven warriors, bini bagwi chwng o je Tripura Employee Federation no chwngbo sohojogita ma khainai. Srai srai kok, aboni bagwi khatang takhuk tai bukhuk songno ang kokno bwskango muchungo, bwskango bakhe chabwi chini o dophano phiyoknani bagwi, chini o je Greater Tipraland manani bagwi, thinang thinang chini bwsa bwtwi super sabani bagwi, chwng swnamwi tong tongmani bagwi, chwng jotono thansa chwngna nangnai. O kokno kwcharwi no ang nokma khaina pai kha kaham tai khulumung yapharwi ani thaisa thaini kok samani orono pai pai kha jotono hambai khulumbai. Au, belai nangmani kok, chini mwchang sir Amitabh Barman kok bisingtwi chwng buji mankha. Teibo chwng nangmani kok khwlainai chini block committee ni president, Tipra Mothani mwchang sir Bising Debbarmani bukhuk chwng teibo nangmani kok khwlainai. Sorry, president. Belai khakchango tai tongthogo. Tini o Tripura Employee Federation bai kobokjak chini Chorilam Block Committee formation khainani bagwi o pandao phaimanjak phainai chini TUF ni borom gwnang President, Tongphayung Sunil Koloi, tai oro manjakha chini Bisramganj Sub-Zonal ni Chairman, Aphayung Soron, tai oro manjak phaikha chini Tipra Mothani adong, Aphayung Buddho, tai oro phai manjak phaikha TEF ni advisor board ni chairman, advisor board ni member, chini takhuk okra Sibananda Debbarma, tai Vice President TEF ni takhuk Sochib, tai bwskango joto achukjak, tai tini ni jino pandani twiphang jotono nang kha kaham yapharwi kisa norok bai share khlainai. TEF ni je main boni aim tai object tai boni ideology kha khaio abo chini president bo detail sanai. Tamo hwnna nangkai je tabuk bwskangni naharmung, tabuk tinini uansukmung, abo wngwi se ang kisa norok bai share khlainai hai se. Karon tamni hwnmale tini o chwng TEF khaka ba Tripura Employee Federation khajakha, saboni concept bai, saboni uansukmung bai, saboni naharmung bai. Obo khajakha chini Bubagra, 186 number Raja Pradyot Kishore Debbarmani uansukmung bai. Tabuk chini Bubagrani uansukmung tamo? Chini Bubagrani uansukmung khe obono. Chwng agi Sadhin Tripura tongwi phaimani 1949 sonni 14 October porjonto o ha Sadhin Tripura tongo. 1949 sonni 15 October o chwng Bharat bai merger wngo. Chwng Bharat bai merger wngmani chini imang, chini asa, chini akankha tamo? Tabuk chini jeta hoito bupha thwi thangkha, ba buma thwi thangkha. Je somoy chwng chukya, aphuru chwng help manani nango. Aboni bagwino a jorao chwng tamo nang nang khai chwng dhormoni babu, iya khe ba dhormoni ama chwng khao. Phiyaba dhormoni babu, dhormoni ama khamani ei ortho, ontoto boni bisingtwi ang chubachu manwi, ang borok wngwi achaiwi, borok hai khe thamwi da thamwi manno, abono a iman. Aboni bagwi a iman tamo wngkha, tini o chwng abo bebakno obastob wngwi thangkha. 1949 sonni 15 October ni simi till today, o hani bwsa, o ha chini ha wngwi chini mungsa right kwrwi khe o dara. Abo wngkha chini practical, chwng jeta bastobo bachai tongmani. Aboni bagwi tabuk je kisisa misunderstanding tongwi mano chini thani o. Tini bo tongo, a misunderstanding mano chwng bachai bo tongo hai se. Karon tamni hwnmale tini o jaga o TUKS phaiya hwnwi ang khnao. Ba tabuk no chini bibhinno tai songothon tongwi mano borok phaiya hwnwi khnao TEA. Tei kaisa TEA da han. Obo hai khe koyekta songothon. Oborok wngkha chini jeta misunderstanding, chini jeta bwkha buji maya mani, chini jeta uansukmani, mane bara ba thena, aboni meaning se o jagao tini o chwng picture o phangkhe nukjago. Kintu hai phano itihas naisigwi naikha khe obo hai. Jokhon 1967 sono jara jatiyotabadi kormochari songothon achaikha, abo wngkha TUKS, je Tripura Upojati Kormochari Somiti. Aboni bagwi a je TUKS ni ideology wngkha dophani bagwi samung tangnani ebong dophani bagwi uansuknani ebong dophano swnamwi tisanani. Borokni ideology hwnkha khe obo hai. Kintu hai phano a ideology bachai tongwi phano chwng success khai manliya. Jemon soyong je founder, je president TUKS ni, bortoman tabuk je revenue minister, fishery minister, bo soyong kwthang tongkho tini bo. Kintu boni jeta uansukmani, boni jeta samung, abono chwng bisas khai phikya. Kintu last o phai bo usta thwi khlaiwi, tini o bo tini revenue minister wngkha, ebong bo niji sakha, mo ang somalochona khaimani kokya, tabo ha montri chwng swngnai, ha chini yago se nakha. Kintu tini se jora practical o ha chini yago kwrwi, obo wngkha bastob hai se. Hwnkhe tei kaisa tabuk TUKS ni ideology no ang sanai. TUKS ni jeta ideology, omar bes borok jeta ideology o 100 jephano, ontoto 50% basawi borok samung khlai thango. Abono oswikar le khlaijaknai kok ya se. Jeta kubui no oswikar khlaikha khe abo thik ya. TUKS no ontoto tamni 50% no basai phano je mansa borok khlai tongo ha dophani bagwi. Jeswk no birodhi dol phano khlaijak ba CPM ni 25 bosor o borok khlaio, ba abo hai khe khlaio. Hwnkhe tini o phiyaba a concept no, a ideology no bubagra somoyo bujiya. Bujiya ni bisingo bara kintu tabuk understanding o phaiwi bubagra ba tongkha, au norokni TUKS ni bumung no tongdi. Tongwi phano kintu hai phano thansa ni mari o jotono phaidi. Aboni bagwino o TUKS, TEU tabuk TUKS ni bo representative tongo advisor o. Thik da? President saheb, haino na bai? Advisory board o representative tongo. Kaptani mane borok bo dirgo din ni jeta obhigota no twiwi bwskango samung tangnani thang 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 khai a obhigota nango. Abo wngkha bastob. Aboni bagwi tamnai tobe TUKS o golot tongo hai se. Aro bo golot tongo. Jokhon borokni conference o koi mas swkango Purbo wngkha, aro ang bo ringkha, ang bo thangkha hai se. Kintu o jorao chwng mane sak sakno correction ma khainai. Tabuk TUKS, Tripura Upojati Kormochari Somiti, upojati hwnwi prithibi o kuno shobdo kwrwi, saichung saichung tamo upojati hwnwi kha. Wansa jati, boni khunju, mokol, yakung, yasi, bibak tongma haino chini bo tongo. Hwnkhe ang tangwi a jaga jati upojati phainai kha. Chini borok bo tabuk IAS officer tongo. Borok borok IAS officer tongo. Ang tangwi jemon ta kaisa. Ingraji o khe chwng tribal bo sinai tongo. Hwnkhe a tribal bo simani o chwngbo abo thik ya. Khoroksa IAS officer ang tribal tei Hwnwi chwng chwngbo sikang kha, abo thik diba? Aboni bagwi o jorao a TUKS ni bumung no modification khainani jora phaikha, a kok ang a dino sakha. Tamo wngkha khe ao norok je samung tangwi phaimani, abono obosoi respect ma rwnai, ang bektigoto bhabe bo respect rwo, ang a kok sakha. Kintu hai phano tini o jehetu advisor buto borok tongo, that means TEA ni jeta thansa o borok bo tongo. Aboni bagwi borok jodi se tini o borok TEA ni moyol sinlaiya phano, jehetu borok ni jeta main jeta advisor ba jehetu abo jehetu formation o tongmani ba, borok tini oro join khlaiya wngkha khe taibo naithok tamo. Abo wngkha ani concept. Karon thansa ba tamba, nwng TUKS ma nwngthok. TEA.